Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Phuloni Circle Office adung pini adap porphai throk ra achitim apor malom Krongpli atovar along ahiring tangrak pen ihum Bolero kachingkoi abirta pherangke pen birta nangpale. Phuloni Circle Office adung tovar Krongpli along Bolero number AS02AK2652 chepharlephak. Sitame kopai keme Phuloni se kelang ahem adunghet ajok tongsekot pen se kelang aphan ponsi areng ahu keso atum aphan se langponlo. Nangphan long ha? Amek dolo? Amek ke di? Chela bang ke, nangtum, nang bang ke, arong bang ke. Nang ke? Ya? Chirim Thepi. Chirim Thepi. Kheroni. Jirikindeng. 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 Chirim Thepi. Nangmen ke? Mirlin Rongpharpi. Mirlin Rongpharpi. Bhai nangli keng hai thang thelam buni. Oh, thang thelam. Birta kelongdun ateng ke Matijong niphai 19 ajo Kheroni Langmepi along Sertalin Karcho along kachetongdun Karbi artist atum Samson Ingti lapen Phurka Englengpi atum aphan Diphu ahem kethondun pen kachedamthu ahutsi Phuloni Circle Office angden Bolero katevar abang amek kamek-i ajok Krongpli atovar parluk thak pen street light anujok kapatongdam ajok chepharlephaklo pusi Rajan Engleng Bolero katevar abang pen pherangke angno chethan. Laso kachingkoi along Bolero kachethapdun bang kethom atum, Tenarong Kuli Terang asor Bari Terangpi, lapen banghini Kheroni asor Marilyn Rongpharpi lapen Kherla Derapi atum ari akeng malom amek dolo pusi chinidun. Sitame laso kachingkoi along ahiring tangrak pen areng ahu keso atum ke avelang. Lapen non amat ke Uttar Borbil Police Outpost atum pensi chepardeng ponlo pusi birta ledunlo. Sengkro mane lapu vangbom ahut ma he. Divider along rochet ma palti ka. Konat pen lo nangtum? Kheroni West Karbi Anglong pen, Golden Jubilee program dorong hai. Pen masi Diphu an artist atum nangkangdun. Lumding road pensi vanglo. Lapen non return chedam hai. Bang ko-an lo nangtum? Bangphli accident. Ante latum abang ke areng ahu keso ahiring tangrak ma? La-an nang avelang, anuttin sitame kuasa o, pu, siri pak ko dolo hari ya, aping wa. Ante an ma avelang. Ko-an apor lo nangtum pun? Accident hai. Baji throk? Baji throk ra chitim. Nangli men ke? Rajan Engleng. Nangli rong ke? Nang Kheroni. Kheroni. Kheroni pen. Kheroni pen? Kheroni pen konat lo dam bukan ni ke? Ini hem chedamlo, tui hala dak program dun singer pen nangkangdun. Artist pen nangkangdun. Bang ko-an lo gari along do ke? Bang throk, bang throk pen. Banghini bang, passenger along nang bangphli dolo. Nangmen eson ko? Ha? Rajan Engleng. Kheroni asor ke di? Iya, kalang. Non, Kheroni si, lapu non kopu pen lo kevang ke ne ke? Non Diphu pensi. Diphu pensi vangbom, non Kheroni ansi chedampo pulo di. Non ini nang thangthelang bo? Thangthelang. La nang along nang nangchethapdun atum ke ante? Latum thangthelang. Thangthelang di.